barapek sabana sero, yaitunyo mambukak pangajian tantang tubuah, elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri, elok-elok mangaik tubuah, dalam tubuah insan badiri. Bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak, bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Urang malalo gilo babiduak, urang sumani gilo basampan. Lah gilo sagalo mukhaluak, Tuhan di diri nan batanyokan. Ah, ko lah kaji nan dibukak tukang salawek sabanta ko, sanak. Jadi baa tu, diri awak ko yo kito kaji, sia diri awak nan sabananyo. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sia urang yang mangana dirinyo, mangko takana dinyo Tuhannyo. "Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu." Sia urang yang mangana Tuhannyo, mangko hancurlah dirinyo, mangko leburlah dirinyo. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Yang hidup ialah Allah, yang tahu ialah Allah, yang berkuasa ialah Allah, yang berkehendak ialah Allah, yang mendengar ialah Allah, yang melihat ialah Allah, yang berkata ialah Allah. La maujud illallah. Dunsanak di mano pun sajo sanak barado, baiak di kampuang maupun di kota, kalau kito ranuang-ranuangi sabuah papatah urang sufi, ado bunyi papatahnyo, nan sabananyo nan ado ko tidak pernah ado, yang ado itu hanyalah yang tiado. Yang ada ini tidak pernah ada, yang ada itu hanyalah yang tiada. Bagaimana dunsanak untuk mentafsirkan atau mengartikan daripado yaitunyo pepatah orang-orang sufi? Ah, iyo di pangajian tubuah kito cari inyo dunsanak. Ah, di tukang salawek masak pangajian. Ah, kok lai kito kadok-kadok mandanga salawek dulang, mangko jalehlah di kito, yaitunyo sia nan diri kito nan sabananyo. Jadi, mamandang diri di dalam diri, mamandang buah di dalam bijo. Ha, buah dipandang di dalam bijo, baa mangko takah tu dunsanak. Ha, bak papatah urang Minang juo, ha, pandang diambiak pagi-pagi cako, lapiak lah sudah ka lamari. Kini tuga taantak jaguang sajak patang tumbuahnyo. Aku yo dalam kajinyo ko dunsanak. Hai, bak kato papantun urang Minang, rohana jo rohani duduak baduo di tapi labuah. Kalau ndak tantu kaji nan sabana kaji, mangko jalanglah guru basungguah-sungguah. Jauah di jalang ampia dituruik, ndak kayu jajang di kapiang, ndak ameh bungka di asa. Asa lai namuah kito mancari, diintai di ma inggoknyo, dicari di ma adonyo. Insya Allah dunsanak, di tukang salawek, ah, pangajian ado dinyo. Ah, jadi, mudah-mudahan dengan salawek nan sabanta ko, iyo manyentuh hati kito, takana iduik ka mati, tabayang akhirat lah baik baa lai isuak, tabariang di baliak papan nan sahalai, liang lahat garan namonyo. Gadang sagadang tubuah, leba sagadang badan, indak balabiah, indak bakurang. Dari kini dunsanak kito, yaitunyo mamikiakan bagaimano kito di alam kubur. Kok lai ado amalan kito karajoan samaso iduik di muko bumi, insya Allah, kubua nan sampik bisa jadi lapang, kubua nan kalam bisa jadi tarang, sagalo nikmat bisa kito nikmati di alam kubur, samanjak kito di ateh dunia. Sabab dunia ko dunsanak, ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Dunia kampuang tampek baramal, akhirat kampuang tampek babalasan. Kata seorang penyair Arab, ambo baco dalam sebuah kitab, "Man lam yazra' lam yahsad." Siapa orang yang tidak bercocok tanam, dia tidak akan panen atau pulang padi. Ndak pernah kito bacucuk tanam, jan ka diarok padi ka pulang. Jadi itulah dunsanak kito bagurau sambia mandanga kaji di alam maya di YouTube. Kito salalu tampil manantiangkan pangajian caramah agama demi kapantingan umat. Ibaraik padi kok ado nan boneh, kito naiakkan ka rangkiang. Nyampang kok ado nan ampo, bialah anyuik ka bana lapang, sampai taruih ka muaro, ka umpan lauak di tangah lauik. Ha, jadi dunsanak, dari kami ateh namonyo Salawek Dulang, atau kawan kami nan lain, kok ado kato nan tadorong, muncuang nan talompek, jo kato-kato kami minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad pangulu kito, wahai sahabat atau lah sudaro, assalamualaikum, maka sidang basamo. Ai, adopun tangan satiap kito nan galib tajadi, nan banyak basuo. Banyaknyo jari, iyolah limo, limo bahukum nan wajib di kito. Ai, partamo syahadat, sambayang nan kaduo, katigo bazakat, kaampek puaso, kalimo naiak haji, ateh nan kuaso. Itu sababnyo jari nan limo, jari nan limo, ya ikhwani. Jikalau hikmahnyo ka dalam nagari, nan mulo partamo siampu jari, samisal nan tuo di dalam nagari. Ka untuak batanyo, patanyo pagi, nan kaduo talunjuak namonyo jari. Ai, samisal cadiak pandai di dalam nagari, ka untuak panunjuak itu nan ini. Katigo banamo den, si jari mati daripado kawan tagak tatinggi, samisal kuat nan gagah barani, umpamo tentara dengan polisi, kaampek banamo si jari manih, samisal kayo di dalam nagari. Untuak palakekan intan jo pudi, kasalang tenggang di nagari, kalimo kalikian ketek sakali. Samisal ayah di dalam nagari, umpamo duo ude dengan koperasi. Ayah nan balimo ini, kok indak sepakat, apo-apo karajo tak mungkin selamat. Apo-apo dijinjiang den, kasamonyo barek ka dalam nagari, lah nyato baitu. Nan balimo itu ko indak sapadu, apo-apo karajo tak mungkin maju. Saurang maelo, nan lain manangguang, kok basalisiah paham, alun jo pangulu. Urang nan banyak dari cakau ragu, antah ka sini, antah ka situ, lah janganlah baitu. Iyo dek ayah lah jo ibu. Jangan dipakai Iyolah sifat lah kaliru. Iyolah sifat lah kaliru. Ya Allah, la ilaha illallah, ya Maulana, la ilaha Muhammad, ya Rasulullah, ya Allah, diri, diri nan nyato. Ai sabana diri nak tantu den nan inyo. La ilaha illallah jo kalau dikato. Ai kulimah nan ampek janganlah lupo. Ya kulimah lah kalau dikato. Tumbuah nan kasa di gagiangnyo. Baurek batulang barabu balimpo. Ati bajantuang dipandang barupo. Pado hakikat maisa mato. Ai pado hakikat maisa mato.